Dans une vaste forêt tropicale, dense et remplie de vie, vivait un jeune éléphant nommé Fafilo. Cette forêt était un véritable paradis, un lieu où les rivières claires serpentaient entre les arbres, et où la brise légère portait avec elle les chants des oiseaux et le bruissement des feuilles. Pourtant, malgré cette ambiance joyeuse et pleine de vie, Fafilo se sentait seul. Il regardait les autres animaux jouer ensemble, les singes qui sautaient d'arbre en arbre avec une agilité incroyable, les oiseaux qui chantaient en chœur dans une harmonie parfaite. Mais Fafilo, lui, n'avait personne avec qui partager ces moments de bonheur. Chaque jour, il errait dans la forêt, espérant trouver des amis, mais sans jamais oser leur parler. Il pensait qu'il était peut-être trop grand, trop différent, pour que les autres animaux veuillent être ses amis. Ce sentiment de solitude grandissait en lui, jusqu'à ce qu'un matin, il prenne une décision. Ce matin-là, le soleil baignait la forêt d'une lumière dorée, et l'air était rempli de l'odeur douce des fleurs sauvages. Fafilo se dit, je ne peux plus rester ici à attendre que quelqu'un vienne vers moi. Je vais partir à l'aventure, je vais chercher des amis moi-même. Avec cette résolution nouvelle, Fafilo se mit en route. Ses grandes pattes écrasaient les feuilles mortes sous lui, tandis qu'il avançait avec détermination. La forêt était vaste, et il ne savait pas où cette aventure le mènerait, mais il était prêt à tout. Après avoir marché pendant un moment, il aperçut un petit oiseau perché sur une branche haute. Cet oiseau, aux plumes colorées, chantait avec une telle joie que Fafilo ne put s'empêcher de s'arrêter pour l'écouter. Fasciné par cette mélodie, il s'approcha et dit timidement, « Bonjour, je suis Fafilo. Je me sens seul dans cette grande forêt. Voudrais-tu être mon ami ?» L'oiseau, qui s'appelait Titi, arrêta de chanter et regarda l'éléphant avec un sourire chaleureux. « Bien sûr, Fafilo. La forêt est bien plus belle quand on la partage avec des amis. Je pourrais t'apprendre à chanter avec moi, et ensemble, nous créerons des harmonies que même le vent jalousera. » Fafilo, ravi d'avoir trouvé un premier ami, continua sa route avec Titi volant juste au-dessus de lui, tout en lui apprenant quelques notes simples. Mais Fafilo savait qu'il devait rencontrer d'autres animaux, car la richesse de l'amitié réside dans la diversité. Ils marchèrent ensemble jusqu'à ce qu'ils arrivent à une clairière où se trouvait un singe nommé Mimo. Mimo était en train de sauter d'arbre en arbre avec une agilité incroyable. Il riait tout en effectuant des pirouettes dans les airs. Fafilo, impressionné par sa vivacité, s'approcha et demanda, « Bonjour, je suis Fafilo, et voici Titi. Nous sommes à la recherche de nouveaux amis. Voudrais-tu te joindre à nous ?» Mimo fit une pirouette avant d'atterrir gracieusement devant eux. « Bien sûr que je veux être ton ami, Fafilo. Avec moi, tu apprendras à grimper aux arbres et à t'amuser comme jamais. » Fafilo, bien qu'un peu maladroit, essaya de suivre Mimo. Bien qu'il ne puisse pas sauter comme un singe, il riait aux éclats en essayant. Ses nouveaux amis riaient avec lui, non pas parce qu'il échouait, mais parce qu'ils étaient heureux de le voir s'amuser. Il comprit que l'amitié ne résidait pas dans la performance, mais dans le partage et la joie d'être ensemble. En continuant leur chemin, ils rencontrèrent une tortue sage nommée Sola. Elle était assise au bord d'un ruisseau, regardant paisiblement l'eau couler. Ses yeux brillaient d'une sagesse profonde, accumulée au fil des années.